Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсны акультуратә дунеи иазҿлымҳау зегьы ишәыдаагалоит Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынхахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳарзааҭгылоит цәыббрамзазы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акык-ҩбак акультуратә хҭысқәа. Иара убасгьы ишәыдаагалоит атеатртә ҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа. Аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит. Агәырӷьареи алаӷырӡи еилазыӡырҩуа иԥшьоу аныҳәа хада, Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵит. Аныҳәа аламҭалазтәи аиашьара жәларқәа рырҿиаратә еимадарақәа. Адыгьеиатәи адраматә театр аԥсуа сценаҿы. Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазкны аԥсуа театр аҿы имҩаԥысит «Гәымсҭатәи абаллада» апремиера. Аиааира 25 шықәса ахыҵразы Хьыбла Герзмааԥҳа лашәа ҿыц «Сыԥсынтәыла» раԥхьатәи анагӡара. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Цәыббра 24 рзы Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҿы имҩаԥысит еицырдыруа аԥсуа поет Инна Ҳашԥҳа лырҿиара иазҿлымҳау аԥхьаҩцәеи лареи реиԥылара. Цәыббра 24, 25 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы қәҿиара дула имҩаԥысит Едвард Уолби ипиеса иалхны еицырдыруа аурыс актрисацәа Евгениа Симоновеи, Вера Бабичевеи, Зоиа Кайдановскаиеи инарыгӡаз Сергеи Галомазов испектакль «Хҩык аҳәса нырҳақәа». Цәыббра 26 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿ иаартын аибашьреи аҭынчреи аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҟазараҿы захьӡыз ацәыргақәҵа. Уи еиҿкаан ҳтәыла Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазку аныҳәа ду азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра инадҳәаланы Аҟәа агаҿа ашҭаҿы ахәаԥшцәа идырбан ажурналист Емма Хәаџьаԥҳа авторс дызмоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны иҭыху раԥхьатәи асахьаркыратә фильм «Иахьа аӡәгьы дыԥсӡом». Цәыббра 30 Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазкны еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хыркәшан Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы. Араҟа зықьҩыла еизаз ахәаԥшцәа идырбан арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр авторс дызмаз атеатртә массатә қәгылара. Аныҳәатә концерт хада хлыркәшеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист, адунеи зегь аҿы еицырдыруа ҳашәаҳәаҩ ду Хьыбла Герзмааԥҳа. Уи лынагӡарала раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа идырҳан ҳтәыла Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазкны еицырдыруа аурыс композитор Максим Фадеев ҷыдала иаԥиҵаз ашәа «Сыԥсынтәыла». Ты даришь мне тепло своё и песни из хрустальных рек. Прекрасней не найти тебя вовек. Живи в веках, Абхазия моя, благословенная моя земля. Цвети и пой, любимый край родной, ты будешь в сердце навсегда со мной. 25 шықәса раԥхьа цәыббра 30 рзы ҳҵеицәа гәымшәацәа ршьала икәабаны ирылшеит ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәра. Ҳҵеицәа рфырхаҵара иабзоураны Аԥсны аҭоурых аҿы наӡаӡа иаанхоит цәыббра 30, жәлары зегьы иргәыҭгаганы, имилаҭтә ныҳәаԥшьаны. Сынтәатәи аиубилеитә ныҳәа иазкны ҳтәылаҿы имҩаԥысит акымкәа-ҩбамкәа акультуратә хҭысқәа. Цәыббра 15 инаркны 30 рҟынӡа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит еицырдыруа адыгеитә режиссиор Ҟасеи Хачигогу сахьаркыратә напхгаҩыс дызмоу Цеи ихьӡ зху Адыгеитәи аҳәынҭқарратә драматә театр агастрольқәа. Аиашьареи аиҩызареи ирдырганы имҩаԥысыз арҭ агастрольқәа ирыхәаԥшуан ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Всевышний, тебя просим, на тебя одного уповаем. Убереги нас от зла и раздора. Сохрани огонь в очаге. Абар уажәшьҭа 35 шықәса егьагымхо иҵуеит Адыгеиатәи амилаҭтә театр Аԥсны гастроль ҳасабла ианыҟаз аахыс. Усҟан уи дахагылан зырҿиара ановатор ҟазшьа амаз арежиссиор қәыԥш Ҟасеи Хачагогу. Уи агастрольқәа ирхаану ахәаԥшцәа иахьагьы ибзианы иргәалашәоит зеиԥш ыҟамыз уи испектакль «Тартиуф». Анаҩс, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ҳтәыла аблокада ианҭагылаз, аамҭа хьанҭақәа раан зцаԥха ркыз аҳәаақәа дырхысны Ҟасеи Хачагогу илшеит Молиер ишедевр аԥсуа сценаҿгьы ақәыргылара. Кьасоу Ҳагба зроль хада наигӡоз уи аспектакль ҳмилаҭтә театр аҭоурых аҿы иаанхоит наӡаӡа. Аԥсни Адыгеи ртеатртә ҭоурых аҿы иаанхоит ҳтәыла аиааира 25 шықәса ахыҵратә ныҳәа аламҭалазы Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа милаҭтә театр аҿы имҩаԥысыз Адыгеиатәи атеатр агастрольқәагьы. Урҭ напхгара рзиуит шықәсык уажәаԥхьа уи атеатр дырҩегьых иахагылаз Ҟасеи Хачагогу. Адыгейский сыр. Могу я вас угостить? Я к вам иду. Прошу вас. Адыгейский сыр. Прошу. Мы сейчас находимся в начале, собственно, пути с нашим художественным руководителем. Он, ну, вот год, только год он как возглавил театр и вновь, да, после возвращения его. И, ну, я просто вижу, я понимаю, что он, конечно, ну, режиссёр советской традиционной школы, и ему ближе классика, и мне это понятно. Ну, и на самом деле я согласен с этим, потому что сегодня наш театр не нуждается в классике, артисты нуждаются в классике. На самом деле современная драматургия, в ней есть очень большие проблемы, на мой взгляд. Это дискуссионный вопрос, конечно, но мне, как режиссёру, я беру сборники современных пьес, и я с разочарованием их откладываю. Очень мало, очень мало пьес, которые можно работать. А классика — это врачевание. Это лекарство, это, ну, это просто, когда ты уходишь в классику, ты входишь в форму, в профессию, ты вспоминаешь те азы, те законы, которым тебя когда-то учили, по которым живёт и существует театр, по которым живёт и существует актёрская профессия. Поэтому я убеждён в том, что классический репертуар должен быть, ну, я не знаю, в процентном соотношении не буду говорить, но преобладать должен в театре, потому что и что касается языка, и что касается построения драматургического, и что касается именно профессии, это в классике есть. И я убеждён в том, что на классическом материале и будущие наши писатели, будущие наши драматурги, они тоже будут учиться. Цеи ихьӡ зху Адыгеиатәи амилаҭтә театр Аԥснытәи агастрольқәа рахь иаанагеит аспектакльқәа ԥшьба: Михаил Булгаков ипиеса «Аԥсыцқьа ҳәсақәа рџьамыӷәа цәгьара», Гольдони икомедиа «Ҩыџьа аамсҭцәа рмаҵуҩы», ахәыҷтәы спектакль «Ԥхьаҟа мацара», аибашьра иазку алитература-музыкатә композициа «Ҳшәыҳәоит, ишәхашәмыршҭын». Мы приехали с тем, что мы любим больше всего. Мы приехали с нашей работой, и мы предложили её на суд зрителя, который нас не знает, который с нами не будет кокетничать, который будет воспринимать нас такими, какие мы есть. И нам было интересно, какие мы всё-таки есть. Ответственность большая, очень большая, потому что война здесь совсем недавно прошла. Даже если сказать, Великая Отечественная война, мы начинали программу Великой Отечественной войны, но когда мы узнали, что мы сюда едем, мы поставили блок, связанный с Абхазией. Отечественную войну мы чувствовали хорошо, но когда война ещё ближе, это ещё больнее. И когда вот этот блок появился, Абхазии, он принёс что-то душещипательное, что-то больное, вот что-то затронуло нервы. Агастрольқәа иргәыцәны иҟалеит ҷыдала Адыгеиатәи аԥсуа театри еицдырхиаз апроект, адунеи аҿы еицырдыруа Бертольд Брехт икульттә драма иалхны иқәыргылоу аспектакль «Кавказтәи аибаркыра гьежь». Адыгеиатәи агастрольқәагьы злаартыз Ҟасеи Хачагогәы ааигәаӡа иқәиргылаз уи аспектакль апремиера лакәын. Ҩ-сааҭки бжаки ицоз ари аспектакль ахәаԥшцәа гәацԥыҳәарала инарҵаулан ирыдыркылеит. Ладно, ладно. Зритель понимающий, видящий, слышащий. Даже иногда тишина такая, и ты понимаешь, что каждый человек в зале сейчас в тебе. Он слышит тебя, видит. Мы видим военную программу, мы видим слёзы в конце. Это многого стоит, когда зритель понимает, что ты делаешь на сцене, для чего. Уамашәа ибеиоуп Брехт ари идрама асценатә ҭоурых. Уи раԥхьаӡатәи апремиера мҩаԥысит 1954 шықәсазы Берлинер ансамбль асценаҿы. Уи агастрольқәа мҩаԥган Париж, Лондон. Ари аспектакльгьы усҟантәи аамҭаз анемец театри арежиссиор Брехти инареиҳаӡоу рықәҿиарақәа ируакны иԥхьаӡан. Асовет тәылаан Брехт Кавказтәи ипритча иқәдыргылеит Москвеи Ленингради уҳәа инареиӷьу аурыс театрқәа. Атеатртә дунеи аҿы хҭыс дуны иҟалеит ақырҭуа режиссиор Роберт Стуруа Шоҭа Руставели ихьӡ зху Қарҭтәи атеатр аҿы иқәиргылаз аспектакль. Арежиссиор илшеит Брехт итеатр апринцип хадақәеи ақырҭуа жәлар рҟазара атрадициақәеи реилагӡара. Перед церковью расхаживают голуби. Ҟасеи Хачагогәы испектакль аҿы акраҵанакуеит ари апритча ахьымҩаԥысуа аҭыԥ. Уи иаразнакала уаланагалоит Кавказтәи абзазаратә ҳауа, аԥсуа-адыга жәлар ирзааигәоу атмосфера. Уи уамашәа ибзианы инырит аспектакль раԥхьаӡа инаркны гәахәара дула издызкылаз аԥсуа хәаԥшыҩгьы. Любой выход на сцену, а тем более в братских республиках, это для меня, конечно, всегда событие. Это немного другой менталитет, другой взгляд, другой зритель. Я обогащаюсь всегда. Знакомство с новыми людьми, обычаи, традиции, язык. Это всё очень наполняет артиста. Ицон аграждантә еибашьра. Аҳәынҭқар иаҳагылаз шьацәыӡон. Убасҟан еиҩышьҭыҵуа иҟарҵеит Асҭан. Абжьаратәи ашәышықәсақәа рҟынтә иаауа атрадициа шьахәқәа, даҽакы иаламҩашьо ахымҩаԥгашьа, ҳажәларқәа ирзеиԥшу, еидызкыло амилаҭтә колорит. Еиҳаракгьы уи бзианы иаарԥшуп агастрольқәа рхыркәшараан идырбаз адыга-аԥсуа актиорцәа сценакаҿ еицымҩаԥыргаз аспектакль аҿы. Араҟа Ҟасеи Хачагогәы раԥхьаӡа акәны игәаӷьит аспектакль хбызшәак рыла рцәажәара, аурыс, адыга, аԥсуа. Иџьашьатәуп адыга актиорцәа аԥсышәала имҩаԥырго асценақәа рҿы заҟа рбызшәа цқьоу, агәрагара рыҵоу. Аԥсуа актиорцәа адыгатә спектакль иалагалан уамашәа иԥсабаратәны, гьама ҳаракыла аспектакль акра мырӡкәа иалаӡҩаны. Кабана, аӡбаҩ уамакала дигәаԥхоит. Аха аусқәа шыҟалаз ари ахьӡ иахәлымӡа, шыҟалаз ҳзеиҭаҳәеит. Сара ашьҭрахь снеит, ҿыц из ашәҭ збарц. Раԥхьа ацәажәара иалагаз ауасу иоуп. Иҳәа, умакала ашоура хаҭоуп. Иҳәа, сарба агәаҳәшәы инапы надыркылеит. Сара ус иҟамҵан сызҳәеит, иҳәа, иара инапқәа иҳа, иҳа, иҳа гәыҩраны иҭадалеит. Дызҿыз аҳәынгара ирсылгаанӡа, иара ус иҟаҵаны далгеит. Тамара, Тамара, бара аӡбара бзиа иббои? Умаҟала азараха. Ԥшьыныбкәаба алагьанаҿы аӡырҟәанда ахәыҭы-хәыҭы-хәыҭы ҳәа акыр аадырӡаатәуп. Ҷыдала иазгәаҭатәуп адыгатәи аспектакль иалагалаз ҳаԥсуа актиорцәа рыгәаӷьреи рбаҩхатәреи, еиҳаракгьы аӡбаҩ ироль хада уамашәа дақәшәаны иԥсабаратә мҩа назыгӡоз Кьасоу Ҳагба ихәмарра. Бара бнеины амни ҳажәлар рхаҭарнак иаҳәаз бышьҭыхи? Ари арыцҳара зыхҟьаз аҭыԥ! Ачыс, ачыс мыцхәы иахьыдҳаҳауеит. Насгьы еиҳараӡак аӡбара, насгьы бааҟәымҵӡакәа абри аӡырҟәанда бзааҭгыланы ахәаҭа-хәаҭа-хәаҭа ҳәа бырҭ-сысиуаз иахҟьаны абри арыц, абри агәаҟ мчыла ацәгьара идыруазеи? Проект, ради которого, собственно говоря, и было всё это задумано, это совместная работа с абхазскими артистами, это наша попытка заговорить на абхазском языке, что для нас является очень большим вызовом, но мы с интересом к этому отнеслись, потому что мы такого не делали, мы хулиганили, но так, чтобы мы приехали на родину и, собственно говоря, с носителями языка вступили в диалог на сцене, такого не было. Это всё благодаря нашему художественному руководителю. Это его было предложение, его такая провокация нас на какой-то большой какой-то прыжок в неизвестность. Уажәшьҭа Кавказ аҳаибаркыра акәашара аҳана! Аԥсуа ҳәынҭқарратә милаҭтә театр иҩны зырҭәааз ахәаԥшцәа акыраамҭа еихымсыӷьуаз напеинҟьарала, игәышьҭыхго гәалаҟазаарала, ныҳәа дук аҳасабала ирыдыркылеит шьала-дала еибатәу ҩ-жәларык еицаадырԥшыз рҟазара. Аҵыхәтәаны ари аныҳәа иалахәыз зегьы рзы гәырӷьаҿҳәаша ссирны иҟалеит асценаҟнытә Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иабжьгаҩ Владимир Занҭариа дзыԥхьаз ҳтәыла ахада иқәҵара. Аԥсни Адыгеиеи ркультуратә еимадарақәа рҿы иҟаиҵаз алагалазы Ҟасеи Хачагәагәа ианашьоуп Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳаракы. Иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа ҳәа ахьӡқәа ранашьоуп хҩык адыгеиатәи актиорцәа: Асиет Ваикови, Заван Гурзехови, Ҭемыр Иусупови. Уи, ҳәарада, шьаҿа бзиоуп ҳажәларқәа рҟазаратә цҳақәа реимадара аус аҿы. Дала-шьала еизааигәоу ҳажәларқәа рырҿиаратә еимадарақәеи ҳаамҭазтәи атеатртә ҟазара хықәкеи дрылацәажәоит иахьатәи ҳдырраҭара иалахәу, атрадициа дуқәа змоу, Адыгеиатә атеатр анапхгаҩы аԥышәа ду змоу арежиссиор Ҟасеи Хачигәагәу. Я не собирался возвращаться в Национальный театр. Я настолько был уже оторван от театра, ушёл в политику, всё, ну, там целая история. Но потом, когда молодой глава республики всё-таки захотел меня вернуть в искусство, в культуру, то я сказал, я мог бы создать свой театр. молодёжный, чтобы мои ученики были, я бы делал бы свой театр, как мне он представляется. Но так и было задумано, так и мы собирались сделать, и он соглашался на все мои, как бы, просьбы, и мы уже выбрали помещение, мы уже составили, как бы, значит, ну, уже и репертуар, и людей, каких мы будем брать профессиональных, и кого, значит, обучать. Ну, в общем, это целая история. Поэтому я коротко об этом рассказал. Ну, потом пришлось связаться с СТД, Зауром Зеховым, который, значит, вмешался в этот разговор наш, и они как-то пришли к общему такому мнению, что не стоит разрушать национальный театр, создавая частный, как бы не получастный театр «Хачагугу». Как бы по возрасту, как бы, можно было бы позволить, но, возможно, это повлияет на судьбу национального театра, какие-то актёры могут перебежать. Ну, там целая история. Вот такая, значит, я, в общем, вернулся. Вернулся. Естественно, там молодёжь, которую я не знаю, и я многих впервые видел. Мне пришлось за один год активно изучать их, кто на что способен. Я успел поставить практически, получается, три спектакля за один год сам. Я и «Кабалу Святош» Мольера, это большой спектакль, «Кавказский меловой круг», это большой спектакль, и «Кавказский меловой круг», адыгейский вариант, совершенно с другими артистами. Вот такая была, значит, работа. Я подустал, конечно, за один год в моём возрасте, но мне надо было делать репертуар свой. И вот молодого режиссёра, который сделал «Слугу двух господ», и вот сегодняшний спектакль «Заклинаю, помните», вот этот молодой режиссёр стал мне как бы правой рукой моей. И талантливый парень, я заметил, что интересное будущее у него. И мы начали вот двигать. У меня пять режиссёров в театре. Все они при делах, все они работают. Я думаю, что вот где-то в ближайшие года два мы полностью поменяем и репертуар, и постараемся как-то и качество улучшить и так далее. Я знаю прекрасно, что ещё труппа как бы не такая уж мобильная, хотя они работоспособные ребята, очень есть талантливые ребята, они готовы круглосуточно работать со мной. Меня это подкупает, меня это радует. Вот. Я хотел им показать вот ту тропиночку, ту дорогу, которую мы с вами открыли друг другу. Понимаете, вы к нам, мы к вам. Это была целая история. 34 года прошло, и как бы тропинка должна была зарасти. Она и заросла почти. Война, значит, случилась, вот это несчастье. И мы как бы уже, я заметил, что мы отрываемся друг от друга. Мы теоретически всё время говорим «братья», да, и так далее, но отрываемся. И тогда мне пришлось, я просто, в голову пришёл этот проект «Кавказский меловой круг», в котором я хотел бы всё-таки собрать артистов Абхазского театра и Адыгского театра. И более того, я захотел очень сильно, что-то внутренне, у меня такое желание появилось, чтобы заговорили на своём языке, абхазы говорили, работали, и адыги. И два языка звучало бы там, звучало бы в спектакле. Потом мне показалось, это тоже мало. Тогда я за короткое время, мы очень трудились, старались вас обрадовать. Мои артисты в сцене, где Аздак судит, значит, заговорили на абхазском языке. Конечно же, это боль. Конечно, это страшно было, и это отозвалось так же, как и у вас внутри. И мы об этом говорим, и каждый раз, когда вспоминаем, ну и наши ребята здесь с вами рядом были, молодые, и погибли, и вы потеряли сыновей абхазских очень много. Ну, конечно, эта боль ощущается и передаётся нам, однозначно передаётся. И поэтому мы, как получилось, я не знаю, но мы эту частицу этой боли внесли вот в этот спектакль, который мы сегодня, значит, играли. Конечно, дай бог, чтобы никогда больше такой войны и не было. Абхазии надо сосредоточиться. У нас есть такое ощущение, что мы живём на вокзале все. У нас нет времени призадуматься, осознать, значит, откуда мы произошли, наши корни, к чему мы призваны, зачем Всевышний дал нам эту прекрасную землю. Значит, мы должны эту землю обрабатывать. Жить должен здесь народ, который умеет обрабатывать эту землю, ценить эту землю, защищать эту землю и так далее, и так далее. Поэтому, конечно, здесь огромная философия. Мы это должны осознавать. Не просто мы здесь пребываем на этой прекрасной земле, но не просто. Всевышний нам не простит это, если мы только так вот проживём это легко, неосознанно, не понимая, на какой земле мы живём. И последнее, значит, я очень хочу, чтобы мои актёры молодые полюбили Апсны. Полюбили, как я её люблю, понимаете? Я безумно люблю Абхазию. Я приезжаю каждый год, мне это нравится. У меня двойное гражданство. Да, у меня здесь вот одни, ну, много друзей. Я безумно люблю Абхазию. Но я хотел бы, чтобы и мой театр полюбил Абхазию. Это вот с такими вот целями, значит, с такой задачей я вот взял, осмелился приехать. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы наӡаӡа иаанхеит аԥсҭбара рацәа зцыз ҳҵеицәа ргәымшәареи рхымшаҭареи ӷәӷәала иаазырԥшыз марттәи ажәылара. Убри атрагедиатә хҭыс ауп изызку адраматург Анзор Мықәба иҩымҭа ҿыц иалхны Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылаз аспектакль «Гәымсҭатәи абаллада». Уи апремиера мҩаԥысит цәыббра 29 рзы. Еиҭалҳәоит Светлана Кәырсаиаԥҳа. Дарбан аԥсуазаалак иҩны иҩнысыз, игәы иҭысыз, иԥсҭазаара зегь зыԥсахыз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны изыхҟьазаалак иахьа уажәраанӡа аԥсуа сценаҿы зыҩаӡара наго сахьаркыратә ҩымҭак ықәыргыламызт. Убри аҟнытә, Аиааира ду 25 шықәса ахыҵра иазкны адраматург Анзор Мықәбеи арежиссиор Мадина Аргәынԥҳаи еицаԥырҵаз ари асценатә рҿиамҭа раԥхьатәи ԥышәоуп ҳәа азуҳәар алшоит. Уи зегьы акакәын, ҳара ҳусқәа нырҵашәа уцеит, уабаҟаз? Кыргьы унхеит. Сынхазаргьы, сус Шықәсыки ҩымзи ицоз ашьаарҵәыратә еибашьра аҟнытә авторцәа иалырхит атрагедиа зҵаз, ҳаибашьцәа зегь реиҳа ааха ӷәӷәа рызҭаз, аԥсҭбара рацәа зцыз марттәи ажәылара. Уи аганахьала, сгәанала, ҳаҭыр ақәҵатәуп автори арежиссиори иаадырԥшыз агәаӷьра. Аиааира мшныҳәазы урҭ ҳазхьадырԥшуеит аибашьра шықәсаз жәлары зегьы рзы зегь реиҳа ихьанҭаны, игәыҭшьааганы иҟалаз ахҭыс шьаарҵәыра. Акәты ҳабжьаркуеит! Гречка Михаил иҟалаз мацара макьана иҟаӡам! Ҳаарзыԥшыроуп! Иҳачҳароуп аҷкәынцәа! Даҽа мҩак ҳамаӡам! Ианакәзаалак иуадаҩуп фырхаҵарыла ахымҩаԥгашьа. Уи акоуп, гәышьҭыхрала аԥыжәара рыманы ԥхьаҟа ицо ар уанрылагыло, уҭахар шалшогьы, зышьҭахьҟа ииҩыз аӷа изқәа уанкыдыԥшыло. Аха март хьшәашәа мзыз, агәгәаҳәа еибах-еибафоз Гәымсҭа хьшәашәа ашаха рҽанҵаны ирыз, афронт аҿы аԥхьатәи апозициақәа нкыланы итәаз ҳархәҭақәа иззыԥшыз ацхыраара рмоукәа, уаалагьы џьаԥҳанылагьы имаџьананы, зымчқәа еиҳа-еиҳа еиззырҳауаз аӷа иҿагылан хацәнмырха ианеибашьуаз, идырны аԥсра ианаԥылоз, уи зынӡа даҽа фырхаҵаран. Асценаҿгьы ас еиԥш згәаӷьыз ауаа рхымҩаԥгашьа агәрагара аҵаҵан аарԥшра, даара иуадаҩу, аԥышәеи адырреи зҭаху ҟазара ҷыдоуп. Атрагедиатә ҭагылазаашьа иаразнакала уаларгалоит асценатә декорациақәа. Ашәарҭара ӷәӷәа зныԥшуа, зҭӡамц цәышқәа хаҩҩала, зуадабжьарақәа нымҵәаӡо, аԥсра аҳауа зыҩноу, џьара акала ихьчам аҩны ахаҭа аибашьцәа рҭагылазаашьа ахьанҭара уамакала иаанарԥшуеит. Афырхацәа рхаҿсахьақәа хаз-хазы инарҵауланы ишгәыларшәамгьы, иумбар залшом актиорцәа рыҽшазыршәо арԥарацәа ргәымшәареи, раҵәкреи, аӡәи-аӡәи реихӡыӡаареи, рыбзиабареи агәрагара аҵаҵан аарԥшра. Иҟоуп ухаҿы иаанхо, даара иԥсабаратәны иаԥҵоу ахаҿсахьақәагьы, иаҳҳәап, Рауль Ақаҩба ҩаӡара ҳаракыла инаигӡаз иепизодтәу адезертир ироль. Уара, ҳани, апулемиотчик иҭабуп ҳәа иаҳәа, сааигәара лхы ыҟоузеи? Уароуп исҳәаша. Ангыл, ангыл. Уажәы амаана ҟаҳҵоит зегьы-зегьы. Азал аҿы итәаз дарбанзаалак зегьы изеиԥшны дааннамыжьит. Уи ҳазегьы 25 шықәса рышьҭахь иҟаз атрагедиатә хҭысқәа рышҟа ҳархынҳәит. Дырҩегьых ҳазнархәыцит зыԥсы ақәҵан ахақәиҭра ҳзаазгаз ҳҵеицәа инамӡаз рыԥсҭазаареи рыбзиабареи. Уи зегь реиҳагь изызку, иахьа зхы иақәиҭу Аԥсны инхо, изызҳауа, уаҵәтәи амш зтәу аҿар роуп. Гәымсҭатәи абаллада раԥхьатәиуп, аха агәра ганы ҳаҟоуп ҳажәлар ирхыргаз ашьаарҵәыратә еибашьра аԥсуа сценаҿы ҟазарылеи ганрацәалеи раарԥшраҿ илагамҭа бзианы иҟалеит ҳәа. Аибашьра иазку аспектакль ақәыргылара иацу аҭакԥхықәра уи хықәкыла иззырхо ртәы дазааҭгылеит апремиера ашьҭахь ҳара ҳкорреспондент дзырҿцәажәаз арежиссиор, ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа. Амрагьы гылашт. Аҟанӡагьы ҳнеиуеит. Амра гылаанӡа ҳазнеиру? Ҳнеиуеит. Ари апиеса аԥҵара шықәсык уажәаԥхьа Анзор Мықәбеи сареи ҽа театрк аҿы апремиера иман, убра ҳаиқәшәан, абри ҳара ҳаибашьра иазку апиесак аӡәыр иҩхьазар, џьара темак ыҟазар ҳәа сизҵааит. Иҩны аҵыхәтәанӡа исымаӡам, аха абас хәыҷык атема сымоуп, апиеса злысхша, иҳәеит. Раԥхьатәи авариант, абри апиеса иахьа нас иахьӡуп Гәымсҭатәи абаллада, аха раԥхьатәи авариант Асаркьа ҳәа иахьӡыҵны иман Анзор Мықәба. Убри аескизқәа сымоуп, иҳәеит, сценақәак сымоуп, абри пиесак алҵыр ҟалап, иҳәеит. Нас исшәырбар, сҳәеит, ишәымоу ацыԥҵәахақәа изеиԥшроу, изызку. Нас адырҩаҽны иман дааит иҩырақәа, ажәабжьгьы, иажәабжь, ипиеса зылихырц ииҭахыз аматериал, убри марттәи ажәылараан гәыԥк ҳаҷкәынцәа, ротак, баталионк, абри аҩны еҵәа ҳәа иахьа иашьҭоуп убыс, абри асаркьа ҳәа иахьашьҭоу Ачадара араион уахьналало аҭыԥ аҿы аҩны иҩналт, убра дҵас ирыман аҩбатәи абаталион, аҩбатәи аешелон иазыԥшны, ԥхьаҟа анаҩс ажәылара Аҟәаҟа. Хымԥада, сара иаразнак уи атема сгәаԥхеит, избанзар, иара Анзори саргьы еибаҳҳәеит, ари атеатр азы ҩнык аҿы имҩаԥысуа ахҭыс, ари киноӡам. Ари театруп, избанзар, еиҳа ҩнык аҿы абри аҭагылазаашьа уахақәшәо, ҭыԥк, ҭыԥк атәы зҳәо, адекорациақәа рҿоума, иара аиҭаҳәараҿгьы аҿоума, абри атема ҩнык ихыҩнатәоу аҷкәынцәа абри аарԥшра атеатр рацәахуп, иара аформа. Хымԥада, автори, адраматурги, арежиссиори русеицушьа са сзын ари раԥхьатәи ԥышәан. Аха сара исгәаԥхеит сҳәаргьы, ажәа уамак ианаалаӡом, аха убри убасҟак уигьы баҩхатәрахеит, уигьы ҟазарахеит, аҩаӡара акәӡам сызҿу, аха иара апроцесс уамакала саанахәеит, адраматурги арежиссиори реицушьа. Сгәыӷуеит, анаҩсгьы иҵегь авторцәа ҳауп, иҵегьы атемақәа аибашьра иазку. Сышьҭагылан уааиуа, нас уабацо? Сабацеи, ус сыҟоуп. Ус зегьы акакәын, ҳара ҳушьҭахь унымҵашәа уцеит, уабаҟаз? Акыргьы унхеит. Хымԥада, агәыхыҭхыҭра ацуп. Хымԥада, сара еилыскаауан, избанзар апиеса ансоу, сара гәыԥҩык арԥарцәа, аҷкәынцәа срызҵааит уа иҟаз, абри абас иҟазма, абри абас иҟазма, доусы иара ихатә хҭыс имоуп, ихатә ҭоурых. Иара апиеса иаԥхьазгьы иҟоуп, аиеи, ари абас иҟан, иҟалеит, мап, ари ас акәӡамызт ишыҟаз. Санрызҵаа, еилыскааит гәаанагарак шыҟам. Убри аҟнытә сара хықәкыс ишьҭысхит абри адокументалтә азнеишьа акәымкәа, асахьаркыратә азнеишьа. Убри еиҳа иарҵаулошәа збеит ҳара ҳахҭыс, ҳара ҳҭоурых, ҳара еиҭаҳҳәарц иаҳҭаху. Иара абри ижәбо адекорациа, асахьаҭыхҩи сареи убыс еибаҳҳәеит, ари жанрла алегенда ахьӡаҳҵеит. Абаллада уи легендоуп, аиеи, иара авторгьы, аха абри иазгәашәҭазар ҟалап, авансцена ҳәа нас атеатрқәа зегьы ирымоуп, зныкгьы авансценахь ахаҿсахьақәа актиорцәа мнеиӡеит. Избанзар, инахараны иахәаԥшларц. Уажә исҳәарц сгәы иҭоу, хымԥада, аҭакԥхықәра схы иавазбаӡом, аҭакԥхықәра сыдуп, аха ари аспектакль еиҳарак изызку абри аибашьра ашьҭахь ииз аҵеицәа. Еиҳа убырҭ рахь, са сгәаанагарала, абри аспектакль иаанарԥшуеит избан изҭахаз абарҭ арԥарцәа. Ҳара ҳаԥсы ҭазарц азы, шәара ахәыҷқәа, арԥарцәа, аԥҳәызбацәа игылоу, ҿыц аҿар еиҵагылоу, абарҭ шәара шәзоуп. Абри иреиҳаӡоу са сзын хықәкыс исыман, убри азнеишьа ҳақәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит, убри азы уамак сацәшәаӡомызт, ари ас иҟан, ари ас иҟаӡамызт, убырҭ азҵаарақәа уамак схаҿы иаазымгаӡеит. 85 шықәса сыҟан, дада. Сыҟан. Ходор аԥсҭаҿы станк амца анакы, аԥсыуак сҭигеит. Џьумбер? Џьумбер Қәҭешьтәи? Қәҭешьтәи. Шьоукы ирҳәалоит, сара сзын акгьы аҵанакӡом, ахәаԥшыҩ дыҟаму, са сыхәмарыр сҭахуп. Сара убри сзеилкааӡом, избанзар аспектакльқәа зыҟаҳҵо ахәаԥшыҩ изоуп. Ахәаԥшыҩ данумам ухазы иҟауҵама? Абри схы бзиа ибаны саҿума? Иашаӡам, изиашамгьы сҳәоит. Спектакльк ҳахәмарит, ахәаԥшҩы идикылаз гәаҳҭан, идимкылаз гәаҳҭан, аригьы ҳара ҳзын ԥышәан. Иахьа арепетициаҿ ҳанааи, иаҳҳәеит, абри ахәаԥшҩы идикылаз уиныжьны, хәыҷык изеилымкааз, хәыҷӡак акы назуны, ари еиԥымҟьо усуроуп. Иара ахәаԥшҩы ҳәа шәызҿу, уигьы ари феноменуп. Иахьа иааиз ахәаԥшҩи уаҵәы инеиуа еиԥшӡам. Убырҭ зегь ирҭаху гәаҭаны, хымԥада, ари ахәаԥшҩы ииҭаху мацара ҳәа асахьаҭыхҩы дахугалак дсахьаҭыхҩуп, иара ихатә агьама ацимҵар дсахьаҭыхҩӡам. Хымԥада, ухатә гьамагьы уазхәыцны, ахәаԥшыҩгьы днаскьаумгароуп. Уи сразароуп. Ус умҳәан. Абри асцена аветеранцәа шышәҳәаз еиԥш, аҿар иааины иахьа инарывагылт. Уи ари аспектакль адагьы даара гәахәара дууп, избанзар ԥсҭазаара ҿыцк иҩналт. Сынтәа ҩыџьа, хҩык арԥарцәа ҳзааит, ԥҳәызбакгьы дрыцуп. Шықәсык аԥхьа ааҩык ҳзааит Санкт-Петербург аҟынтә, иааидукылозар, ари труппак злеиҿукааша ауаа, актиорцәа, аҵара бзиа змоу, аҟазарагьы злоу, абаҩхатәрагьы злоу, аԥышәа уамак иахьа ирымамзаргьы, абри сара сыспектакль иҟоуп сценақәак, иахьрасҳәаз, абри шәгәы ишаҭаху ишәҳәеи ҳәа. Аиаша амаӡа шәзаасыртуеит, абри асцена аветеранцәа ҳәа иаҳҳәаз еиҳа аус рыдызулон аҿарацәа раасҭа. Уи иаҵанакӡом иҟарҵо зегьы зынӡа гәыбӷан ауҭо, аха сара сзын абри аспектакль аҿы еиҳау ыҟаӡам ауаҩы гәаныла иара ицәаныррақәа, иара дшазнеиуа абри аҭыгара. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, 25 шықәса раԥхьа 413 мшы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагылан, хымш аҭарала еибашьит мышкала ихацәахаз ақәыԥшцәа. Урҭ рабацәа, рабдуцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа, урҭ зегьы фырхацәоуп. Ус иагьаанхоит Аԥсны жәлар рҭоурых аҿы наӡаӡа. Зықьнашықәсала шәадныҳәалаз абиԥарала ҳазегьы ҳзеиԥшьоу ари аныҳәа. Абас еиԥш иҟан цәыббрамзазы ҳара хықәкыла иалҳкааз акультуратә хҭысқәа. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла. Ҳара ҳҿы ишәоуеит ҳтәыла акультура аганахьала ауаҩы агәаҳәара изҭо ажәабжь бзиақәа. Ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.